Ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia augite uria wari ngavana Kawira Mwangaza atumaira akari nene ba Meru kenda baria bainyilikite kiuchumi kenda uciukiria gisiasa. Mutumari wa mubango yukia ari ngavana ni utira nindi Ameru baukira kenda baumba kwigurira into bia bata bo bongwa na ti muntu ringa siasa nabo. Nawe Mutuma nindi nkuruki ni ithukirite Mithika Linturi akiuga ati kaita karari minista utikio kioneka nindi kirabwithiria Meru kinya kethira nari muchore wa Rais Ruto umunene. Matindura. Nandi kurwira Meru ke kurwira nkundi. Gavana Mutuma M'Ethingia augite mubango jwawe jwa kaunti iji ni gutigira ni agukiria mwingi kenda bomba kwirungamira bongwa. Empower mkulima ajinunulie gumboot ya size yake, gumboot ya rangi yake. Nontu ende tweyawa inya gumboot ya rangi utikwenda. Ugeukia gumboot cia nchembe. Mutuma ena ngugi inene na twinthe turi atongeria guita Meru kiri that kind of slavery. Nontu i slavery ya poverty turi, na inkumenya Ngai atwita line iu. Akiaria kagita ga kurekeria milioni 18 kiri sacco mwanya mwanya na milioni 24 kiri ikundi bia ekuru, Gavana Mutuma nkuruki ni atumiritie uguri bwa ndawa iria igeta kiri cibitari cia mwingi cia uguri bwa milioni 64. Mutuma akiaria ni ameneretie uria wari ngavana Kawira Mwangaza ni gutumira nkia guciukiria wengwa gisiasa. Na utegere na mama eta Kawira. Eta guntu kuria antu bena thina, tegera. Umbire ni naeta. Arageta, umenye nau abwithitie survey, akamenya antu bau i vulnerable, ikwija ku take advantage of our vulnerability. Gavana Mutuma kagitene o kau ni aithukirite uria wari minista wa urimi Mithika Linturi, akiuga amwe na kwithirwa ari na mung'ana jumunene rwang'ine ruu na kwithirwa ari mucore wa rais, gutikio Meru igwikumiria kiawe. Ari ari minista bagitinda na Ruto na kurara noe arwirire Meru nambi. Muntu umunene akitara ati ngui aritire miaka 2 na nusu ari CS wa Kenya, ena over 70 billion cia Kenya, ni mbwau inyanya akua. Ndenjere mbwau muno. Uuni ntiara cinya mantu ya mbwau. Mbwau te milioni 5. Tegei nona nteto cia fertilizer. Tega nteto cia fertilizer iu. Ntikwenda kuruma mukuru wa Njurini. Miario iji ya Mutuma ni igwati mbaru ni Alhaji Mwendia, uria kinya we umeneretie utongeria bwa atongeria baa, ari o Peter Gatira Umunya. Ntigitikia kwomba kuthwanirua Meru yo yethira yina college ya AP na ya police, thaa ii twina college ya AP na police, na aria Igembe North, nontu bwa mpithukiro iria ciithaira ciinao cia insecurity, amba baria baumaa kiri our neighboring counties. Mithika Linturi, karuri karia ka mwana tiga kwenda gwitia buru. Tugwitikiria uu, ona ni na njara iturui Mithika itugwatwa. Ona aria uri gwatwa buru, karuri kau ka mwana tigana nako. Na kinya gwe Munya ntikwerwa imbi ugucwa gutikio utona na au ukwenda gwita. Munya, wi mukuru wa Njuri, ndi mukuru wa Njuri. Rekeria nthaka eku. Ndithia iti njau doesn't survive. Nkiripotera nteto cia Weru, riitwa riakwa ni Caleb Mutembe.